Pril. Buset, lu dari mana? Ganteng bener. Pakai kacamata hitam, topi dibalik kayak anak STM. Iya. Lu nggak tahu? Nah. Gua rapper. Dot, lu buang. Dot, buang. Ngomong-ngomong ada undangan nih. Gua undang mana? Undangan. Oh, undangan nyulatin? Bukan, nyolatin mayit. Udah ganteng banget nyolatin mayit ya. Anjay mah. Ngomong-ngomong apa nih? Gue punya pantun nih buat lo. Oh. Bisa pantun? Bisa. Boleh. Malam-malam makan sekuteng. Makannya di atas bukit. Maksudnya? Gua akuin muka lu ganteng, tapi otak lu dikit. Jadi kalau makan sekuteng di atas bukit, orang bunting dikit lagi beranak. Maksud lu? Biar lu kata otak gua dikit, yang penting duit gua banyak. Aduh, tahu aja lo. Gua lu lawan. Iya.